Wel, helo gyfeillion. Mae'n bleser o'r mwyaf cyfod yma efo chi heddiw a theimlo mod i nôl yn ardal hyfryd Llanuwchlyn unwaith eto. Wel, fel mae rai o'na chi'n gwybod, i Carwyn a Nerys a minnau gyfarfod yn y coleg a da ni'n dal yn ffrindiau ac yn dal i gysylltu fo'n gilydd rŵan ac yn y mam. Wel, croeso cynnes i chi gyd i'r oedfa heddiw. Mae'n braw cael cydaddoli efo chi unwaith eto. Gawn ni droi at yr arglwydd felly mewn gweddi. Diolch i ti, Nefol Dad, am ddod â ni at ein gilydd heddiw. Er bod ein gwasanaethau ychydig yn wahanol y dyddi yma, diolch i ti am yr awydd yn ein calonnau i ddod ger dy fron. A da ni'n gwneud hynny wrth gwrs yn wylaidd ac ostyngedig. Helpa ni heddiw yn ystod y cyfnod anodd yma i deimlo tangnefedd a thawelwch ac i gofio dy fod ti gyda ni bob amser yn ein cysuro gyda dy gariad anfeidrol. Arwain ni felly yn ystod ein myfyrdiod. Gofynnwn hyn yn denw sanctaidd di. Amen. Gawn ni droi rŵan at yn hemyn cyntaf, sef hemyn 375 yng Nghaneuon Ffydd. O tyred i'n gwaredu Iesu da, fel cynt y deithos ar dynewydd wedd, ar drysau'n hau a trai dan ofnus bla, a'i cadarnhau anerthol air dyhedd. Llefara dy dangnefedd yma nawr, a dangos i ni greithiau daberth mawr. Yma, wn i ddim os ydych chi wedi sylwi bod mwy a mwy o gasglu arian at elusennau.
Ar un adeg yr eglwysi'r capelu oedd yn gwneud yr rhan fwyaf o hyn, ond erbyn heddiw, mae yna mwy a mwy o'r tu allan yn ymdrechu yn galad i gasglu arian at gwahanol elusennau. Mae'r arian yn cael ei gasglu trwy redeg, cerdded, dringo, bryau coffi, torri gwallt ac yn y blaen, er mwyn cefnogi achosion da. A mae'n arian aruthrol yn cael ei godi trwy ymdrechion teilwng iawn. Wel, sgwn i faint ohonoch chi sydd wedi clywed am y leprosy mission, achos sy'n codi arian at gwahan glwyfus. Efallai bod chi'n meddwl na ryw salwch oedd yn bodoli yn amser Iesu oedd y gwahanglwy. Ond na, nid felly. Er enghraifft heddiw yn nes o dan, mae yna gymuned o ryw 2,000 o wahanglwyfion. Yn Niger, Africa wedyn, mae yna rai'n dioddef o'r salwch ac yn dal i geisio cuddio aelodau o'i tulu, gan fod peryg iddyn nhw fynd i'r hyn o'r neilltu. Yn aml, anfonir claf allan o'r pentref a'i adael yn yr anialwch, heb unrhyw un i boeni os ydy o'n fyw neu beidio. Ei gadw ar wahân, rhag ofn lle deunir haint. Rhoi cloch ar ei wddw, rhag ofn i rywun ei gyffwrdd. Oes mae yna bobl heddiw yn arswydo rhag dal y salwch ofnadwy yma. Salwch sy'n peri bobl golli bysedd i traed a'i dwylo. A nid rhywbeth dros drod i'r gwahanglwydd yma. Mae ei ffeithiau fo yn medru para gydol oes ac mae'n haint sy'n cael ei basio o berson i berson. A hynny trwy gyffyrddiad. Ond mae'r elusen leprosy mission yn cefnogi gwaith meddygon, clinigau ac ysbytau i liniaru rhyw gymaint ar y salwch. A mae hwn yn achos gwerth i'w gefnogi. A llyfr gwerth i'w ddarllen hefyd, os da chi'n dipyn o lyfrbryd, ydy The Island gan Victoria Hislop. Hanes gwahanglwyfion oedd yn cael ei hynysu ar ynys Spinalonga tu allan i Creta. The Island gan Victoria King. Pobl felly yn cael ei hynysu a'i cadw ar wahân. A dyna ni na gyd wedi gorfod wynebu cyfnod anodd o beidio a chyffwrdd a gorfod cadw ar wahân. Cyfnod na welwyd mwy debyg yn ein hanes ni i gyd reit siŵr. A tydyn ni ddim eto allan o beryg. Y feirws corona, y COVID-19, wedi lledaenu trwy'r byd ac wedi bod yn achos i filoedd ar filoedd golli eu bywydau. A hynny mewn ychydig fisoedd. Haint dychrynllyd a sobrwyd y dewraf ohono ni ac o achosodd i fywyd, wel, droi ei ben i weired mewn ychydig amser. Haint a barodd i ni gyd feddwl ac aidd feddwl am sefyllfa'r byd heddiw. Haint a barodd i ni ofyn llu o gwestiynau ynglyn â bywyd yn gyffredinol. Haint a barodd i lawer ohono ni ofyn os ydy Duw yn ceisio siarad efo ni. Tybed ydy o'n ceisio dangos i ni cymaint ydy ni wedi dryllio'r greadigaeth gyda'n ffyrdd hunanol a'n anystyriol. Gwaedd y ddichod yn ein gorchymyn i geisio'r hen lwybrau ac i bwyllo gyda bywyd ac i roi lles pobl eraill o flaen pobl eraill. Gwaedd o ddichod yn gofyn i ni droi at yr arglwydd a cheisio tangnefedd a'r bywyd cyflawn a fwriadwyd yn y lle cyntaf. Do, fe'n sobryd ni gyd ar y dechrau. Gorchmynion i fi heintio pob peth a ddeiau un tai, yn fwyd, illad, papurau, llythyrau, poteli llefrith, heb sôn am switchi sgolau a dyrnau drysau. Peidio gwaf neb i'r tŷ, cadw 2 fedr ar wahân, peidio chyffwrdd, system un ffordd yn y siopau, wel, yr hei oedd yn digwydd bod ar agor, a dim ond rhywun neu ddau yn cael mynd i mewn ar y tro, a golchi'n dwylo yn aml-aml. Y cyfan, er mwyn ceisio cadw'n i'r rhydd, oddi wrth yr afadwch mawr. Ein hanog i gadw i mewn
os am fod yn ddiogel. Peidio mynd allan, ond i nôl meddyginiaeth bwyd a cael ymarfer corff neu mynd ar ci am dro. A mi oedd y rheola yma'n doeddan y medru bod yn ddigon anelwig a pobl hefyd yn ymateb yn wahanol. Rhai yn cadw gwbl gaeth i'r tŷ ac yn dal i wneud hynny heddiw. Eraill yn crwydro am filltiroedd gan anwybyddu y cyfan. Rai o'n anella yn cael bydd mawr yn enwedig o'r clo cyntaf a felly fi oedd un yn hanas i cael cyfle i glirio llwyth o ryw lyfrau a papurau a ffeiliau ac yn y blaen pethau oedd angen eu clirio ers misoedd blynyddoedd a ddeud y gwir. Oedd mi oedd yn bwysig cadw at yr rheola. Roedd hi'n bwysig cadw ar wahân. A mae yna sôn ych chi bod heintiau wedi bodoli ar hyd yr oesoedd. A dyma adnodd o lyfr y proffwyd Eseia. Dewch fy mhobol, ewch eich ystafell, ceiwch y drws ac ymgyddiwch am enid nes i'r llyd gilio. Adnod o yr chweched bennod ar hugian o Eseia. A mi fi o'r cyfnod clo, nen wedi gyr un cyntaf yn amser i ni feddwl ac i ddod â ni at ein coed. Gwelwyd pobl yn dod at ei gilydd ac yn helpu'r rhai mewn angen. Gwerthfarogwyd gwaith anodd y gweithwyr allweddol. Yr rhai aroddodd anghenion pobl eraill yn gyntaf. A llawer ohonyn nhw wedi gweithio yn ddiarbed er lles eraill. Gorchmynwyd cadw pellter er ein lles. A'r pellter hwnnw ddaeth â ninnau nes. Yn sicr gwelwyd yr ochr orau i ddynoliaeth. Ond ysgwn ni be fydd y dyfodol. A fydd yna newid yn y ffordd rydyn yn ymddwyn ac yn ymateb. Amser a ddengus. Tybad fydd yn blaenio'r eithiau ni yn newid. Cadw ar wahân, dim cyffwrdd. O, da ni am droi rwan at yn hail emyn, sef emyn 320. Iesu, Iesu, rwyt ti'n ddigon, rwyt ti'n llawer mwy na'r byd, mwy trysorau sy'n dy enw, na thrysorau'r Indiau gyd. Oll yn gyfan, daeth i meddiant gyda'm Duw. Thank you.
Wel, da ni am droi rŵan am ychydig at yr Hen Testament. Troi at lyfr Leviticus, un o lyfrau deddfa'r Iddewon. Ac yn y llyfr yma, mae yna reolau diri ynglyn a glindid a caflindid. Mi gedwyd y deddfau yma yn gaeth gan yr Iddewon. Yn wir, roeddan nhw'n rhan o fywyd bob dydd yr Hen Genedl. Os oedd person yn aflan, neu'n amhur am ryw reswm neu gilydd, roedd yn rhaid iddo gadw ar wahân a ffeidio cyffwrdd na chael ei gyffwrdd waith. A mi gyfrifid person yn aflan os byddai wedi cyffwrdd dyn neu anifail aflan, corff marw, gwraig wedi rhoi genedigaeth, unrhyw fath o ddiferlu'r gwaed neu haint mewn tŷ ac yn y blaen. Trowch at Leviticus ac efallai mi gewch chi blesar o ddarllen yr rheolau. Mae'r rhestr yn un hir iawn. Wel, mi oedd yn rhaid i'r un oedd yn dioddef o aflendid corfforol aros y tu allan i'r pentra, yr y gair gwersyll sy'n cael ei ddefnyddio yn Leviticus. Mi oedd yn rhaid iddo aros tu allan i'r pentra a byw ar ben ei hun, tra roedd yr haint yn para. Tra gynno ddim hawl mynd i le o ddoliad na dathlu'r pas am nifer penodol o ddyddiau. Roedd yn wynebu cosb gan Dduw os na chadwai at y rheola. A dyma ni eto yn gweld cyfeiriadau at gadw ar wahân a ffeidio cyffwrdd. Rydych chi gadw pobl Israel oddi wrth eu haflendid, rhag iddynt farw yn eu haflendid, meddwl Leviticus. A tyna ddim math o feddyginiaeth i'w gael chwaith. Wel, yr offeiriad oedd yr unig un efo hawl i ddweud os oedd person yn lân ei pidio. Ac i wneud iawn am yr aflendi, roedd yn rhaid i'r un oedd yn aflan fod ag offrwm fel iawn, sef oen benyw neu afr o'r praidd. Ac os na fedra nhw fforddio oen, derbynnig dwy ddirtyr, sef dwy tyrtwl dyf, neu ddau giw cloman. A mewn gwirionedd, cadw'r cysegr y lleaddoliad yn lân a sanctaidd oedd y tu ôl i'r holl ddeddfau yma, er clod i Dduw. A mi fyddai cenedl Israel wedi peidio bod pe byddai sancteiddrwydd y cysegr yn cael ei ddifitha. Disgwylid i fuddo'r llwyr gan i Dduw achub yr Iddewon o gaethiwed yr aifft. Roedd yr Iddewon i gadw ar wahân am eu bod nhw'n genedl arbennig, yn genedl special fel dan ni'n dweud, yn genedl arbennig iawn. Byddaf yn rhodion eich misg, byddaf yn ddiw i chi, a chithau yn bobl i minnau. Eto o Leviticus 26. Peidiwch y ffwrdd cadw ar wahân. Wel, dan ni'n mynd ymlaen rwan i'r y testament newydd. Beth am yr arglwydd Iesu? Naeth o gadw ar wahân tybed? Naeth o beidio a chyffwrdd? Naeth o wrthod cyffwrdd a phobl eraill? Naeth o gadw at ddeddfau Moses? Gan bod ni'n cofio, wrth gwrs, mae Iddew oedd Iesu. Ond mi fydd na newid yn ei weinidogaeth o. Nid peidio a chyffwrdd oedd Iesu, ond iachau trwy gyffwrdd. Gwneud pobl yn iach trwy gyffyrddiad. A dowch ni droi rwan at rai, wel, rhyw ychydig o'i hanesion yn y testament newydd sydd yn sôn amdano fo yn cyffwrdd. A mae yna doreth o hanesion amdano iachau, a hynny trwy gyffwrdd. Yn Mathew, er enghraifft, da ni'n cael hanes Iesu'n iachau 2:1 yn eistedd ar fin y ffordd tu allan i Jericho. A dyma'r hanes yn ôl Mathew. Clywsant fod Iesu mynd heibio a gweiddasant, Syr, trigar ha wrthyn fab Dafydd. Roedd tyrfa fawr wedi dilyn Iesu ac mae'n yn flin wrth y deillion am dynnu ei sylw. Ond mae Iesu'n sefyll ac yn galw ac yn gofyn, beth yr ydych am i mi ei wneud i chi? Mae hwythan ataf, Syr,
mae arno meisiau i'n llygaid gael ei hagor. A be naeth Iesu, mi gostiriodd wrthyn nhw, a chyffyrddodd a'i llygaid, a chawsant ei golwg yn ôl yn y fan, a chanlynasant ter. Yr adnodau yna o Mathew yr 11fed bennod. A da ni'n troi rwan at yr ail ddarlleniad, sef o Luc y 5fed bennod. Hanes amdano, hanes am Iesu yn gwella dyn gwahan glwyfus. Pan oedd Iesu yn un o'r trefi, dyma ddyn yn llawn o'r gwahandwydd yn ei weld ac yn syrthio ar ei wyneb ac yn ymbil arno. Syr, os myni, gallu fy nglanhau. Estynodd Iesu ei law a chyffwrdd ag ef gan ddweud, yr wyf yn myni glanhau'r di. Ac yma dawodd y gwahandwydd a gef ar unwaith. Dyna ni'r cyd yn oed yn cael hanes diddorol iawn ynglyn â Iesu'n cyffwrn. Hanes amdano yn cyffwrn ac elor ac yn dwy'n iachad. Un dydd, mi oedd Iesu ar ei ffordd mewn tref o'r enw Nain, pan ddaeth cnibrwn heibio. Roedd unig fab gwraig weddw wedi marw. A dyma Iesu'n tystyrio ac yn deud, paid â gwylo, yna aeth ymlaen a chyffwrdd ar elor, ac fe iachawyd y person hwnnw hefyd, dim ond wrth Iesu gyffwrdd ar elor. Does dim rhaid deud, ond mi oedd y dyrfa wedi dychryn am ei bywydau. Wel, mae yna lu o enghreifftiau eraill wrth gwrs, a fel roedd yr hanes amdano yn mynd ar led, i a degau ar ddegau o bobl yn tyrru ar ei ôl ac yn dyheu am gael eu cyffwrdd ganddo. Yn wir, mae yna 46 o wyrthiau iachau gan Iesu. Aeth yr hanes ar led am Iesu yn cyffwrdd ac yn iachau. A dywed Marc ym mhennod 6, a phale bynnag y byddai'n mynd i bentrefi neu i drefi neu i'r wlad, roeddent yn gosod yr rhai oedd yn wael yn y marchnad leoedd ac yn erfyn arno am iddynt gael dim ond cyffwrdd a gymyl ei fantell. A phawb a gyffyrddodd ag ef, iachawyd hwy. Do, mi iachawodd Iesu lawer o bobl trwy gyffwrdd, trwy gyffyrddiad llaw ac fe gwnaed yn iach yn gorfforol. Ond fe gyffyrddodd Iesu a phobl mewn ffordd arall hefyd. Ond i ddywedodd, yr wyf i wedi dod er mwyn i ddynion gael bywyd a'i gael yn ei holl gyflawnder. Mi oedd gan Iesu gonsyrn am iachad y person cyfan, nid iachad corfforol yn unig. Golyga bod yr unigolyn yn feddiannol a ryw dangnefedd mewnol, ryw lawenydd dwfn, ryw lonyddwch tawel. A trwy Iesu ein cyffwrn unau, mae modd i ninnau hefyd ddod yn feddiannol ar hyn. A llwyr iachawyd pawb a gyffyrddodd a gef. A dwi am derfynu yr sylwadau yma. Wel, ar ddechrau'r cyfnod, beth bynnag, ar ddechrau'r cyfnod yn ein hanes, dowch i ni ddiolch i Dduw am edrych ar ein holau yn ystod y misoedd dwytha. Dowch i ni ymdynghedu i fod yn weision teilwng i'r arglwydd ac i ddwy'n eraill i gael eu cyffwrdd ganddo. A dwi am derfynu gydag adnod rwy'n hoff iawn ohoni, adnod o'r bedwaredd bennod o lyfr yr Actau. Ac nid oes iachawdwriaeth yn neb arall. Canys nid oes enw arall dan y nef wedi ei roddi ymhlith dynion trwy yr hwn y mae'n rhaid i ni fod yn gadwedig. Wel, diolch am y gwrandawiad bora yma, neu dwi'n gobeithio bod chi'n wedi gwrando er mod i ddim yn eich gweld chi. Beth bynnag, gan ni droi at yr arglwydd rŵan mewn gweddi. Yn y dwys ddistawrwydd, dywed air fy niw, torred dy leferydd sanctau ar fy nghliw. Dad Nefol, da ni'n troi atat heddiw i ddiolch i ti am fod gyda ni yn ystod y misoedd a'i heibio.
Pan gawsom ein cellio ar ganol Mawrth y llynedd, tyd gynnon ni ddim syniad beth fyddai o'n blaenau. Tydda ni ddim chwaith wedi meddwl y bysa'r argyfwng yma yn para mor hir. A dyma ni'n dal mewn ansicrwydd ers mwy na 19 mis. Ond diolch i ti, Dirion Dad, am ein harbed hyd yma. Ac os yn unol a thewyllus, cadw ni'n ddiogel eto. Dad Nefol, clywen cri dros bawb sydd wedi effeithio gan y salwch. Gweddion dros y rhai sydd wedi colli anwyliaid, a rhai hefyd sy'n sal yn yr ysbyty neu cartrefi oherwydd anwylderau o bob math. Cofiwn mor anodd yw i rai pobl heb weld eu tylu. Cyflwynwn y rai hynny sy'n mewn cartrefi gofal heb bedru derbyn ymwelwyr, mond o bell fel petai. Gofidiwn wrth gwrs dros y tyluoedd sy'n gofidio am ddioddefwyr. Progysur a gobaith iddyn nhw. Gawn ni feddwl, gawn ni gymwyno rhai pobl sy'n dod i meddwl ni ar hyn o bryd. Gawn ni chydig bach o dawelwch fel bod ni gyd yn cael cymwyno y rhai sydd ar yn meddyliau ni. Cofiwn y bore yma am y rhai sydd yn unig yn fregus ac yn isel. Tawela ei hofn a'i pryder. Bwrw dyfaich ar yr arglwydd ac fydd gynnal di. Ond yng nghanol hyn i gyd, mae gynnon ni destun diolch. Diolch am feddygon, nyrsys, gofalwyr a gweithwyr iechyd. Diolch am eu gofal a'i tystyru. Ac am y ffordd y maen nhw'n cysegru eu bywydau i weini ar gydyn. Cofiwn fod llawer wedi rhyfygu eu bywydau er mwyn eraill. Ond i ti o dad, da ni'n diolch am y doethineb a'r dyfeisgarwch a ddorais i'r rhai sy'n cyrsegru eu donau i ymchwilio ac arbrofi er mwyn dod o hyd i feddyginiaethau newydd. Ar derbyn ein gwasanaeth felly, helpa ni i gofio dyfo ti efo ni bob amser yn gymorth hawdd i'w gael mewn cyfynder. Gweddiwn felly am dy gynhaliaeth a gofwn a diolchwn i ti unwaith eto am dofal. Da ni'n gofyn hyn oll yn dy enw di a thi yn unig. Amen. A gawn ni droi rwan at yn hemyn olaf. 791. Da ni wedi dewis yr emyn yma am bod ti'n briodol am bod na sôn am wyrdd, a ni neu wedi sôn am Iesu yn cyflawni gwirthiau. Tydi iawn aeth y wyrdd o Grist fab Duw. Tydi a roddais dim i flas ar ddiw. Fe gydiais dynaf drwy dysbryd glam. Ni allaf tra bwyd byw, ond canu'r gam. Rwyf heddiw'n gweld yr harddwch sy'n parhau. Rwy'n teimlo'r ddwyfol ias sy'n bywio cae. Mae'r haleliwia yn fenai di, a'r hwyaf Iesu fy mawrhad i ti.
gras ein harglwydd Iesu Grist, am ryfedd gariad Dyw, am felys gwmni'r ysbryd glam, rhwng foliant traf o'n Dyw. Ar derbyn y gwasanaeth hwn, derbyn ein diolch, a chadw ni'n wastad yn dy gariad heddiw a hyd byth. Amen.